Kende timafotokoza kuti pali zifukwa zingapo zimene zimatipangitsa ife Asilamu tiyambe kaye kuphunzira nkhani yokhudza chikhulupiriro tisanayambe nkhani ya swala, nkhani ya zakati, nkhani ya saum, nkhani ya haji ndi zina zonse zimene zimabwera pamwamba pakuti Msilamu watansinkhu kapena munthu wabwerera ku Chisilamu, ndiye zimene zimakhala zokakamizidwa pa iye zisanayambe zimenezo zokudziwidwa. Msilamu ayambe kaye kudziwa nkhani ya chikhulupiriro chake. Ndiye timafotokoza kuti cholinga chimodzi choyambira kuphunzira nkhani ya chikhulupiriro ndi choti munthu amudziwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tidatambasula mmenemo mwachidule chabe kuti Allah anthu ambiri samamudziwa mugulu la Asilamu, ndifake mudzaone mu nthawi ino akudalira muzosiyana-siyana Asilamu kusiya kudalira mwa Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa Allah sakumudziwa. Ndiye tidafotokozanso kuti aliyense amene angamwalire akudziwa kuti palibe wina aliyense amene akuyeneka kupembedzedwa mwachoonadi koma Allah yekha basi, ameneyo ndithudi janna ndi yake chifukwa amakhala kuti wadzitalikitsa ku chinthu chomwe ambiri atakalowe nacho kumoto chimene chili ashiriki. Ndiye lero timafuna tionepo chifukwa chachiwiri chomwe munthu akuyeneka kuphunzirira nkhani yokhudza at-tauhid kapena kuti nkhani yokhudza aqida. Tikayiona nkhani yokhudza chikhulupiriro timanena kuti ndi maziko a Msilamu. Nkhani ya chikhulupiriro ndiye kuti munthu kuphunzira aqida ndiye kuti ameneyoyo akudzipatsa maziko a chikhulupiriro chake chifukwa popanda aqida ndiye kuti ntchito zonse sizingalandiridwe. Ndi chifukwa chake munthu amene sali Msilamu iyeyo kusala kwake kusikumalandiridwa. Tili ndi anzathu amene ali akhristu amene mu mwezi wa Ramadhani umati ukafika akuti amapezeka zonera kuti akusala nawo, kuwafunsa akuti amesa kusala nkochokera kwa Mulungu. Nengati Mulungu adawalamula Asilamu ndiye kuti sadawalamula Asilamu okha, adatilamulanso anthu tonse, ndiye basi nanenso ndikusala. Koma palibe chimene amapeza chifukwa kusala kumeneko Allah akunena kuti ya ayyuhalladhina amanu, ino amene mwatani mwakhulupirira. Kusonyeza kuti chilamulo chimene chili chokhudza kusala Allah subhanahu wa ta'ala wachipereka kwa ukhawa amene ali ndi chikhulupiriro. Ndipo cholinganso chakusalako Allah anachifotokoza kuti la'allakum tattaqun, sikuti inuyo mudzisala ndi cholinga choti muphwetse matupi anuwo, kapena ena amanena kuti kusala kumachotsa nthenda zosiyana-siyana mthupi. Cholinga chake si chimenecho. Cholinga chakusala ndi choti anthu amene ali ndi chikhulupiriro aja akhale ndi taqwa, akhale ndi kumuopa Allah tabaraka wa ta'ala. Wattaqwa ndiye tikamakamba taqwa, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaloza pachidali pake mena ankakamba za taqwa kunena kuti at-taqwa hahuna, taqwa ili hapa. Ndiye Abi Huraira kunena kuti wayushiru ila sadrihi 3 marrat, ankaloza pachidali pake kokwana katatu kuti taqwa ili hapa, taqwa ili hapa. Ndamaloza kunena kuti mtima mkati mwake mmene muli taqwa. Ndiye masahaba radhiyallahu anhum potifotokozera tsopano za taqwa imeneyi, Ali ibn Abi Talib anena kuti tikamati taqwa choyambirira ndi al-khawfu min al-jalil, munthu adzikhala ndi mantha ndi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndi mashehe ambiri akamafotokoza taqwa mzimu wopa Allah amakhala kuti akungoyankhula gawo la taqwa. Chifukwa taqwa sikuopa Allah kokha yani. Ngati mene anthu ambiri amatani amaganizira. Ndi taqwa ndi al-khawfu min al-jalil, kumopa Allah subhanahu wa ta'ala. Pambuyo pake ukamuopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bima jaa fi at-tanzil, ndi kumagwira ntchito potsatira zimene zavumbulutsidwa. Zimene zavumbulutsidwa mu Qur'ani ndi zimene zavumbulutsidwa mu Sunna. Munthu azigwira ntchito potsatira chivumbulutso. Chachitatu, waridha bil qalil, azikutitsidwa ndi zochepa zimene ali nazo. Asilamu angati amene samayamika zimene Allah subhanahu wa ta'ala akuachitira, malo make amakhala osathokoza pa mitendere imene Allah wawachitira. Allah akakhala kuti sada wapatse amanena kuti Allah sada wakonde. Basi nthawi zonse amangofuna kuti azikhala ndi zinthu zambiri. Asilamu angati ndochuluka. Ndiye tikamati ar-ridha bil qalil, ndiye kuti munthu imene Allah wakupatsa zochepa, iweyo ngati kapolo udziyamika, udzithokoza. Pamenepo ndiye kuti wapezanso gawo lina la at-taqwa. Ndipo pomaliza munthu imene kukhala pa dziko lapansi, wal-isti'dadu li yawmir rahil, udzikhala ukumalikumbukira tsiku limene udzabwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho umagwira ntchito zotani zolungama. Ndiye cholinga cha swaumu. Swaumu ija sinabwere kuti anthu adzisala ndi adziphwesa matupi awo. Anthu adzisala ncholinga choti nthenda zimene ali nazo akuti zitani, akuti zizitha nthupi. Anthu adzisala chifanira kuti kubungo limene akugwiralo ngati sasala sawapatsa malipiro. Zimenezo sizifukwa zoyeneka kusalira. Kapena kusala chifukwa amuna anu akuzani kuti ngati simusala banja lita. Koma kusala chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndicho linga choti mpeze mukusalamo taqwa. Ndiye munthu amene asali nsilamu kusala sangapeze zimenezi. Sizingatheke chifukwa yeye sakukhulupirira mwa Allah, amuopa bwanji Allah. Agwira bwanji ntchito potengera chivumbulutso, weza Qur'ani samayikhulupirira, Sunna sakuyikhulupirira. Ndiye munthu asanadziwe kapena kuchita malamulo amene ali mu Chisilamu, choyambirira ndiye kuti akhulupirire kaye mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo amudziwe Allah subhanahu wa ta'ala bwino lomwe. Ndipo akamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala atsatirenso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa. Chifukwa gawonso limene ndi gawo limene tidzalifotokoze insha Allah, likukamba nkhani yokhudza kumutsatira mtumiki. Chifukwa ambiri mwa Asilamu amaonekanso kuti gawo limene lili samakhala nalo chidwi. Ndiye tikamakamba za aqida kuti ndi maziko a chikhulupiriro cha Msilamu aliyense, ngati munthu akufuna kumanga nyumba yayitali, mudzafunse amene amamanga nyumba zitali mwachitsanzo kazi za mastorage awiri za upstairs, zimene zili ndi upstairs, kandi mastorage awiri, kandi atatu, kandi anayi, mudzafunse kuti akamayamba kumanga pa mayambiriropa chimene chimachitika nchani. Onse adzakuwuzani kuti na nyumba yomwe simukufuna kuti igwe, osati kugwa chifukwa chonena kuti kwachitika nkhondo kapena chivomerezi chachikulu, imene ngati simufuna kuti igwe mwachisawawa, choyambirira mukonze chani foundation. Ndiye amakumba pansipa ndikuthirapo simenti, zitsulo ndikulowetsa, zonseza amapanga ncholinga choti nyumba ijayo akayamba kuyisanjikiza, chimene chili pansi chija foundation chija chimene chacho ndi chimene chagwira chani, chagwira zonse zapamwamba. Ndiye ngati chimene chija chingangokhala kuti sichinamangidwe bwino, basi nyumba ija amapezeka zoti yokha yangota yangogwa kuyamba ming'alu. Ndiye ngati munthu akufuna kumanga nyumba yayitali, iye amayamba kaye kuyika maziko olimba amene angasenze nyumbayo, yomwe ndi foundation. Ngati munthu angayike maziko osalimba, mphepo ya mkuntho, mvula yosakadza kapena chivomerezi, zonsezi zimatha kugwetsa nyumbayo mosavuta.
tikhoza kuzitenga kuti ndi zikhulupiriro zosiyana-siyana. Titenge mphepo ya mkuntho kukhala chikhulupiriro cha Khristu. Ndiye titenge mvula yosakaza kukhala shiriki. Ndipo chivomerezi tichitenge kukhala bid'a. Ndiye mumutenge Msilamu amene sana mange nyumba yake ndi simenti wokwanira. Mukuona bwa? Ndiye kuti zaipa atete. Atenga chikhalidwe cha Khristu ndi chikhulupiriro chawo achitenga. Shiriki aitaniso aichita. Bid'a asazitani adzipanga. Chifukwa zonsezo chikhulupiriro chake chagwedezeka mpaka na chatani chagwa. Tilimoze hapa. Allah subhanahu wa ta'ala pankhani akuyankhula hapo mu Qur'ani kunena kuti mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum, chitsanzo pa anthu amene akanira mwa Mbuye wawo ntchito zawo zili ngati karamadin, phulusa, ishtaddat bihi rihu, limene laombedwa ni mphepo, fi yaumin asif, mutsiku la mphepo ya mkuntho. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, iwo sadzapeza chilichonse mudzimene adachita pa tsiku la chiweruzo. Amene wayanika ufa mutsiku limene kukuchitika mphepo chimachitika ndiya. Inuyo ndino amayi amene muli ndi experience yoyanika ufa. Kuyanika ufa tsiku la mphepo chimachitika ndiya. Etu umauluka umalowa doti zisoso chani. Ndiye mulitenge phulusa lijalo tsiku limene kukuchitika mphepo nkuliponya mwamba chimachitika ndiya. Limauluka. Ndiye Allah kutipatsa chitsanzo chimenechi cha ntchito zimene inu ndine timachita kuti ngati ife tamukanira Allah subhanahu wa ta'ala, ntchito zathuzo zili ngati mmene lili phulusa limene munthu waliponya mmalere tsiku limene kuli mphepo. Phulusa limene liuluka lonse. So mphepo imene iyi ndiye ndi chikhulupiriro chotani cholakwika, chomwe ntchito zathuzo zauluka chifukwa chani chakulakwika kwa chikhulupiriro. Ndifake shiriki ndi tchimo lokhalo limene limaononga ntchito zonse za munthu. Shiriki ni ntchito imene imaononga zonse zimene munthu achita mbuyo. Ndi chifukwa atumiki Allah subhanahu wa ta'ala adawatumiza kuti adzawaletse anthu kuchita chani shiriki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ndipo ife tidabweretsa ku umma wina uliwonse mtumiki. Ani'budullaha, mtumiki amene yuto amauza anthu kuti mpembedzeni Allah, wajtanibu taghut, ndipo musiye kupembedza mafano. Mwasiye mafano, musiye kumpembedza munthu, musiye kupembedza zinthu, musiye kupembedza zolengedwa zimene Allah wazilenga. Basi chifukwa chani zonsezi zizizi zikuonongerani ntchito yanu, simupeza china chilichonse, zikuonongerani foundation yanu. Ndiye inuyo imangeni foundation iyi ndi miyala yolimba, muimange ni miyala ndi kuthira simenti wokwanira bwino. Lero lino chisilamuchi tichitenge kuti chisilamu ndi thumba la simenti. Ndiye anthu talowesamo mabagi kapena kuti mawiri bala anchenga ochuluka kwambiri, kupezeka zonena kuti chani zikungoyoyoka zimene zilipo zokhudza chisilamu chathu. Fake mudzaone asilamu kulikonse kumene kukupita mphepo akupita nawo kuti komweko. Makamaka akazi kulikonse kumene mphepo ikutani kuomba akulowera kuti komweko. Mpaka lero lino mkazi wa chisilamu amayankhula kuti mkazi alibe chipembedzo, palibe vuto kwatiwa kwa mamuna amene ali mkafiri. Lero lino zimenezo zikutani zikuchitika. Chonsecho vuto lake ndi akida basi. Ndi akida. Aliponso ena mugula asilamu amene anakopeka ni mkazi. Imran ibn Hattan anali mmodzi mwa anthu amene amapereka ma ahadith kuchokera mugula ma tabi'in, ndipo adaperekanso ma ahadithi kuchokera kwa Aisha radhiyallahu anha. In fact analophunzira wa Aisha. Koma Imran adakomedwa ni mkazi
amene aqida yake idali yosokonekera. Mkazi amene aqida yake inali yotani? Yosokonekera. Ndiye chimene chidachitika nchonena kuti fa arada an yaruddaha ila sunna. Cholinga chake chinali choti ambwezeretse mkazi ku sunna. Alipo asilamu amene ni ayo makhala yolondola ndamacheza ndanza wa Chikristo ndikumanena kuti amene wawandidza wapanga dawa pang'ono ndikumapanga nawo ubwenzi ponda apa inenso mpondepo amwali teni kunsika tiyeni Kristo bwera ndizacheze kunyumba kupita kumene kucha basa ayatsa TV nkumaonerera nkumacheza ma Nigerians kaya mukuti ma Indians kumacheza papayana pamukuphunzira ngati zachipembedzo ngati ndiye nde mumatenga khalidwe limene mukulonera mu filimu lija nde mayamba kulipanga practice mnyumba mwanu basi kuyamba mwano kwa munanu osama swali basi zochitika mafuta akakugwirani azikazi amene ajamapita mwazi sing'anga inu mukutengeraso zimene zicha koma kumayambiriro munkanena kuti mufuna mumuitanire kuti kuchisilamu nzanu ndiye ujama kuitanira ndi kuchikristu koma musakutani musakudziwa. Ndiye Imran cholinga chake chinali choti amuitanire mkaziyu yemwe adali wa khawarij chifukwa mkaziyu anali imra'atan min al-khawarij ndipo anali hasanatan jamilatan jiddan fa ahabbaha fatazawwajaha. Adamu konda mkazi amene chifadalo oneka bwino chili chonse cha yeye chabwino de amunambira Islamu akaona choncho ali basi mkazi ndi kuti nda amene ndiye adamukwatira mkazi uja ngatamukwatira cholinga chake chinali choti mkazi uyu ndimubwenzeretse ku sunna ndi kudziwa mahadithi kumene ndikukudziwako mkazi amene abwerera kuti kuchikhulupiriro cheni cha Islamu. Koma mkazi uja fa abat adakana kukana kuti ineyo siningasiye chikhulupiriro changachi. Fartadda ma'aha ila madhhabiha. Choncho Imran anabwerera limodzi ndi mkaziyo kunjira yolakwika. Anabwerera kunjira ya mkaziyo. Nde mudzaona Asilamu lero lino achimuna amakwatira mkazi amene ali wa Chikristo. Ndikumakhala ndi Timothy amene uja ndimubwenzeretsa kuti kuchisilamu. Koma mukaona iwo chifukwa chonena kuti alibe maziko amphamvu mkazi uja amatani amawakana ndipo amawasinda pang'ono ndi pang'ono ndikupezeka zoti ayamba kuchita za Chikristo ali mu Chisilamu. Basi kupita kumakhala kuti kumeneko amaswali tu awo kasanu pa tsiku. Ndiye chimene Allah amapanga iwe mwamuna umadwala mayesero amene amabwera amene ukadwala mkazi amaitana kuchali chako awo amuna anga akutani akudwala basi nda amabwera kumadza tani kumadza kupempherera. Akabwera Asilamu amangokuona basi inshallah muchira basi akubwerera Asilamu inshallah muchira. Pamene akuchali chakubwera malilime nyumba kusokosa nyumba chifukwa chokupempherera iwe nde umachira. Ndiye shaitani amanena kuti amene takupangisa kuti iwe uchire ndi aja kuchali chacho osati Asilamu. Asilamu palibe nyina kuthandiza. Ndio mazitenga zimene jamkhala zotani zoona basi tu siya Chisilamu kumakhala pompo basi bora ine ndipite kuti kuchalichi. Chimodzimodzi nso nawo ma sisters a Chisilamu amapezeka zonena kuti akwatiwa ni mwamuna wa Chikristo ndikumanena ati ine ndizipita ku mzikiti. Of course pa Chisilamu mene usukwati mkazi wa Chisilamu kukwatiwa kwa mwamuna amene si Isilamu mene usukwati pamaso pala ndi chiwerewere. Ndiye mu chiwerewere momwemo umadwala basi amuna ajabwera ndaza wa kuchali chazi kupempherera. Ndazi mai basi zimene zimawasangalatsa akachira inu mzibwera kuchali chiku ambuye akupatsani machiritso ambuye ndi wabwino basi inu kupita kumakhala kuti komweko. Zonsezi zikuachitikira Asilamu zikusintha chikhulupiriro chawo chifukwa chonena kuti maphunziro awawo ambiri mwa iwo alibe. Zitikuyankhula zinthu zochitika ndithu sutiso ndizabodza yeye ndizochitika. Ndiye tikuyeneka kuchenjera choyambirira pophunzira aqida ndicho linga choti tikonze chani tikonze maziko
achikhulupiriro chathu. Ibn Kathir akufotokoza pa aya ijatayitchula ija kunena kuti hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala li a'mali al-kuffar. Chitsanzo ichi Allah wachipereka pa ntchito za anthu amene akanira, alladhina abadu ma'a Allahi ghaira, amene amapembedza pambali pa Allah pa milungu ina. Wakadhabu rusulahu, ndipo akanira mwa atumiki ake. Wakadhabu rusulahu, ndipo akanira mwa atumiki ake. Wabanau a'malahum ala ghairi asasin sahih, ndipo ntchito zawo azimanga pa foundation yosalimba. Ndiye tuona kuti foundation yolimba ndiye akida basi. Akida ndiye ndi maziko achikhulupiriro cha munthu wina aliyense. Nangati munthu afuna kukalowa ku janna akhazikitse kaye maphunziro a akida, aphunzire mokwanira nkhani ya at-tauhid. Pamene asilamu adzasiye kuphunzira nkhani ya at-tauhid, adzagwedezedwa, mphepo ikadzawakuntha, adzakokoloka ndi madzi, ndipo chivomerezi chidzawamiza mosatani mosavuta. Mavuto amene lero lina akuagwera asilamu mukaonetsetsa ndi chifukwa chonena kuti asiya akida, asiya nkhani ya at-tauhid, aitaya uko at-tauhid. Ndiye pamene munthu wataya chikhulupiriro chenicheni chimene Allah adapereka, basi umakhala mugulando onyozeka. Umakhala mugulando otani? Onyozeka. Ndiye pa chifukwa ichi munthu ayambe ndi kukhazikitsa chikhulupiriro cholimba mu mtima mwake asanayambe kugwira ntchito ina iliyonse. Popeza chikhulupiriro chofowoka chimatulutsa ntchito zofowoka. Chikhulupiriro cholimba chimatulutsa ntchitonso zolimba, zipatso zake zimakhala zabwino kwa basi. Ndiye Malik ibn Dinar anayankhula mawu. Malik ibn Dinar anayankhula mawu onena kuti al-iman yabidu fi al-qalbi da'ifan da'ilan kalbaqla. Chikhulupiriro chimayamba mu mtima mofoka komanso mopanda mphamvu ngati mmene chimakhalira chomera chikamamera kumene. Mtengo mukaudzala, njereja mukaidzala ukayamba kumera, kapena mbewu ikayamba kumera, mbewu imene ija simakhala ndi mphamvu, imakhala yotani? Yofoka. Chitsanzo ino ndine tidzale chimanga mu nthawi ino, ndiye tichithirire chipezekezo ti chamera, ndiye chisathiriridwe, chimanga chimenecho chipitirira chifa. Kamvula kaja kanagwa pakati paja, kamene kajako wina nkudzala chimanga, chimanga chija ndikumera, ndithudi chimanga chimenecho ngati panopa chamera sichipitirira, chifukwa chikukumana ndi zokhoma, popeza ichocho ndi chofowoka. Ndiye tikamuona munthu amene amalima ndi amene angamvetsetsenso izizizi. Koma kwa munthu amene amangogula zakudya sangazimvetsetse izi. Koma kwa munthu amene amalima mudzamuone mulimi amene amadandaulira ngati mvula sikugwa. Akudandaula chifukwa nakudziwa kuti zomera zakezo zilibe mphamvu, sizingapirire kudzuwa, sizingapirire. Ndiye chikhulupirironso mu mtima mwa munthu chimayamba choncho, chimakhala chotani? Chofoka, chopanda mphamvu. Sichingapirire chikhulupiriro chimenechi ndi dzuwa ndi zikhulupiriro zina zimene zili mbali mwake zomwe zisali zolondola, sichingapirire mpakana akupitiriza Malik ibn Dinar. Ngati mwini wake wa mbewuyi taahadahu, akuyang'anira bwino, kumayisamalira, fasaqahu bilulumi nafi'a, nayitilira mbewu imeneyi chikhulupirirotu, eti nachitilira chikhulupiriro chija ndi maphunziro othandiza. Kuphunziratu kumene tikupanga kuti maphunziro amene alothandiza, eti ndiye munthu imene munthu akuphunzira ndiye kuti akuthirira chikhulupiriro chake chija, koma maphunziro ake akhale kuti ndi othandiza, ndita akuchitilira ndi madzi amene si asopo. Ngati munthu akupeza maphunziro amene ali osathandiza, ndiye akuthirira chikhulupiriro chija ndi madzi achani? Asopo, anchere. Chimene chitachitike ndi cha chiuma,
ndifake mudzaone ngati munthu akuphunzira maphunziro koma maphunziro nda bid'a, munthu amene chikhulupiriro chake chimankera kosochera, zimene amachita ndi zosochera basi ngakhala kutani akuphunzira, chifukwa kuthirira chikhulupirirocho ndi madzi asopo kapena mchere. Koma mu nthawi imene akuphunzira pogwiritsira ntchito maphunziro amene ali nafi othandiza, ndikuti basi akupereka mphamvu kuchomera chicha, akuthirira chikhulupiriro chake chija ndi madzi amene ali opanda mchere kapena opanda sopo. Ndipo pambuyo poti waphunzira iyeyunso natsogoza wal a'mali salihah, ntchito zimene zili zabwino, kugwira ntchito zimene zili zabwino. Ikakwana nthawi ya swala iye uja nkuswali pambuyo poti akuphunziranso tete. Ikakwana nthawi ya swala ndikuswali, kumawerenga Qur'ani, ndikumaphunzira tanthauzo lake, ndikumachita ntchito zimene Qur'ani ija ikunena, kusiya zimene Qur'ani yaletsa, ndikugwira zimene Qur'ani yanena, komanso ndikumutsatira mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam pa zimene walamula, ndikusiya zimene mtumiki waletsa, ndikumazitalikitsa ku zonse za uchimo. Munthu ameneyu azindikire kuti akuchita chinthu chimene chili chabwino. Wa amatu anhu daghal, komanso ndikumachecha zimene zaizungulira mbewuyi, zimene zili zokhudza zomera zolakwika, monga ngati timati na nsongole, kuchotsa zimene ziyazo, kuchecha zonse zija. Ndekuti munthu pamene sakudziyandikitsa ndi anthu osokonekera, kamukumvetsetsa ka munthu amene sakudziyandikitsa ndi chani, ndi anthu osokonekera. Ndekuti mbewu imeneyi mmene mukuyichechera mbali mwakemo mukuchotsaso zolakwika zimene zingapangitse kuti mbewu isakule bwino. Zikufotokozera kuti chimene chimachitika, mbewu ija imakula mochititsa kaso, ndipo wayasira lahu aslun, imakhala ndi mizu ya mphamvu, mizu ya thanzi, wa furu'un, komanso nthambi zimene zimatuluka mmenemo zimakhalaso zotani, zimakhalaso zambiri, wa thamaratun, ndipo mapeto ake mmakhalaso mmenemo zipatso zochuluka, wa dhalla, komanso nthuzi, ila ma la yatanaha hatta yasira amthala aljibal, umene umakhala ukutambalala mpaka nakufika ponena kuti mtengo uja umakula ndithu, iyeyo waufananiza ndi mmene makhalira phiri. Udzaone mtengo waukulu kwambiri mmene anthu amausangalalira, chifukwa chani? Chimtengo ucho chili ndi nthambi zambiri, chikupereka phindu kwa wina aliyense. Ndiye mudzaone munthu amene ali ndi chikhulupiriro chimene akuchikonza, 1 amapindula iyeyo, 2 amapindulanso anthu amene amuzungulira. Munthu amene ali ndi chikhulupiriro cholakwika, 1 sapindula iyeyo, ndipo anthu amene amuyandikiranso samapindula naye, amakhala useless. Ndiye tikukamba zonena kuti chikhulupiriro chimayamba mofoka mwa munthu. Koma kuti chikhulupiriro chimene chikule, ndiye kuti munthu achithirire ndi madzi amene ali opanda mchere, opanda sopo, ndipo adzigwira ntchito yabwino nthawi zonse. Ndiye kuti akuchiyang'ana chomera chija kuti chikutani, ndiye kuti akuchechaso mbali mwakemo, pochotsa zonse zimene zingasokoneze mbewu kuti isakule. Ndiye munthu amene akuzitalikitsa kwa anthu amene akuchita za bid'a ndi za kufuru ndi za shirki, zotsatira zake zimakhala zimenezo. Wa in sahibuhu ahmalahu wa lam yata'ahadhu, tsopano ngati mwini wake wa chikhulupirirochi angachinyalanyaze, ndiye titenge mbewu ija osayilabadira, ndiye kuti ja'ahu anzun, amatha kubwera wina wake. Ndiye apa akufotokoza kuti choyambirira mbuzi imatha kubwera, ndiye ikabwera imatha kuchidya chomera chicha. Sinanga mbuzi zikuona kuti chimanga chili bilibili palibe amene akuchiyang'anira, basi mabwera nkudya kuona ngati nsipu. Famu nake saka nanga sisi ngona ngati ndichire. Ndiye mbuzi zimabwera ndikudya. Kapena au sabiyun fadhahaba biha wa akthara alaiha ad-daghal, amatha kubwera mwana
ndikuchichosa chomera chija basi ndikumasewera nacho machikwapula kumatani basi sinanga nchopanda ntchito yakungona ngati ndi chongomera china chake chimene chilibe phindu. Muzaone munthu amene amadzala mtengo wachipatso kumayambiriro kuja amawikira mitengo ina yake youma kuyiteteza eti ndikumanga ndi mlaza kuzungulirisa zonseza akupanga choneka choti kamtengo kaja ndikofoka kasawonongedwe ndi china chilichonse mwana asawononge ziwetonso zisawononge. Chitsanzo chimenechi ndi chabwino kumbali ya chikhulupiriro. Ndiye titengenso mmene inuyo mayi mmamuchengetera mwana wanu. Mwana akangobadwa kumene kungomusiyo samuyamwitsa chingachitike nja anyenjera mwinaso kumwalira kumene. Koma mukamamuyamwitsa mwakatiti kuchipatala chamachitoni ati mudzikamuyamwitsa mwakatiti adzikita kutsamwa nawo mkaka chimwana mukachiona masaya ake kuno anthu kumachinyamula kuti kulemera mwana. Ndiye chikhulupiriroso ndi mmene chimakhalira. Mukangochisiya chikhulupiriro osachidyetsera basi chimakhala pendapenda. Ndiye kuchidyetsera chikhulupiriro chathu ndiye munthu aphunzire aqida imene ili as-sahiha yolondola, aphunzire nkhani ya at-tauhid. Ndipo tisasiye kuphunzitsana nkhani ya at-tauhid chifukwa pamene pone tisiya kuthirira chani mbewu, tisiya kuthirirazo ije ni imani yathu. Ngati tingasiye kuphunzitsana za aqida, ngati tingasiye kuphunzitsana za at-tauhid ndiye kuti tasiya kuthirira chani, tasiya kuthirira mbewu zathu. Tikupanga mistake yayikulu. Alipo lero lino anthu amene amayankhula kunena kuti tisamakambirane zoti Allah ali kuti. Zimenezo sizoti mpaka na lero lino anthu azitha nkhongono kumakambirana kuti Allah ali kuti. Chifukwa Allah mu Qur'ani sadathe nthawi yake ndi kumafotokoza za komwe ali. Wallahi anthu amene ndosochera. Mosafunanso kukayikira anthu amene ndotani ndosochera. Chimene akufuna pamenepo ni chani? Anthu asadziwe kumene Allah ali, adzinena kuti Allah akupezeka paliponse. Ndiye akanena kuti Allah akupezeka paliponse basi chikhulupiriro chathu chaonongeka. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuna abwera kwa iyeyo kapolo wa mzakazi wa munthu wina. Ndiye hadithi nditu ndiyayitali koma mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamufunsa mtsikanayo kunena kuti aina Allah, tumikitu kumufunsa mtsikana Allah ali kuti. Katsikana kanayankha fi sama, ali kumwamba. Ndiye mtumiki adamufunsa nanga ine ndi ndani? Katsikana kananena kuti iwe ndiwe Rasulullah. Ndiye mtumiki anamuza sahaba uja kuti mtsikana imuombole umuchotse pa ukapolo chifukwa yeye ndi mu'minatu ndokhulupirira. Zinthu ziwiri zokha zikumpangitsa munthu kukhala okhulupirira. Pamene lero lino anthu akunena kuti chimodzi mwa ichocho tisachitenge kuti ndi chofunikira. Kunena kuti kodi Allah ali kuti. Pamene mtumiki akafuna kudziwa kulondola kwa chikhulupiriro cha munthu amamfunsa kuti Allah ali kuti. Akayankha kuti Allah ali kumwamba, munthu amene chikhulupiriro chake ndi chotani? Ndi cholondola. Ndiye ife lero lino tisakambirane zimenezo. Muona kuti asilamu ambiri mu nthawi yathu ino akufuna kuti asokoneze chikhulupiriro cha ena. Andazichitirira ndi sopo, madzi a sopo. Ndiye akupitiriza kunena kuti chomera chimene chimwana uja achiseweretsa fa adhaafaha ndipo achifola au ahlakaha kapena kuchiononga kumene kapena au aibasaha kapenanso kuchisokoneza. Kadhalika al-iman, umonso nimene chilili chikhulupiriro. Ichi ndi chifukwa chake muone mu nthawi ino tikuyankhula kuti kwasinganga osamapita chifukwa chani? Asilamu ambiri akupitako. Ichinso ndi chifukwa chake chimene tikumanena kuti kwa abusa osamapitako chifukwa chani? Asilamu ambiri lero lino akupitako. Akristo osamapanga nawo bale, musamacheze nawo, chezani ndi anthu amene ali okhulupirira nzanu. Chifukwa chani? Taona asilamu ambiri akusokonekera chifukwa chopanga ubale ndi Akristo. Kati limodzi ka? Zonsezi ndi njira zofuna kuti tiwateteze asilamu chikhulupiriro chawo.
chifukwa mtumiki akunena kuti la tusahib illa mu'minan, usapange ubale kupatula konda munthu okhulupirira anzako. La tusahib illa mu'minan, usapange iwe ubale kupatulako wokhulupirira anzako. Zonsezi mtumiki akutilangiza pofuna kuti chikhulupiriro chathu chikonzeke, koma mwaona Asilamu malo awo ogwira ntchito akupanga ubwezi ndi Akhristu. Mpaka ana lero lino saso ali Asilamu. Malo a business apanga ubale waukulu ndi anthu amene ali Akhristu, kuiwala kuswali. Masukulumu akupanga ubale ni makufara, kumayi walitsa jani, kumayi walitsa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye apa tikuona kuti chikhulupiriro ndiye maziko a ntchito za Msilamu. Ngati chikhulupiriro chake munthu chili cholimba, ndi zovuta kuti chiwonongeke ndi zinthu zomwe zili zopanda pake, ndi zovuta. Koma ngati chikhulupiriro cha munthu chili chofoka, chosasamaliridwa bwino ndi maphunziro olondola, ndi zosavuta kuwonongedwa ndi chinthu chaching'ono chomwe chilibe mphamvu zoononga. Wina lero lino kungobwera kuti ndaona zakuti zikuchitikirani, anthu mantha, mitima njenjenjenjenje. Lero nthawi yathu angobwera apa wina wake atavala jeketi lake agwere mnose muno ndakuonani chakuti mawa chikukuchitikirani, ena muno magwederapo momuno kuopa kuti zimene anena awa zineti ndizoonadi. Koma ife sitingamkhulupirira amene. Ife sitingamkhulupirire chifukwa choti taphunzira nkhani ya akida, tikudziwa kunena kuti wa indahu, yani wa inda Allahi mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kwa Allah ndi kumene kuli makiyi a zinthu zobisika, ndipo palibe amene amazidziwa zobisikazo kupatulapo ndani? Allah. Zamawa sazidziwa munthu, ndipo chiwanda ngakhale ngelo sadziwa zamawa. Even Muhammad ibn Abdullah zamawa samazidziwa. Amene akuzidziwa zamawa ndi Allah basi. Ndeo munthu wina atayankhula kunati mawa kuchitika zakuti ife amene sitimkhulupirira. Koma ndangati mgulu Asilamu amene amakhulupirira zimenezo? Ambiri ochuluka kwa basi. Pa Asilamu 199 onse amakhulupirira zimenezo, ndi mmodzi yekha amene sakumakhulupirira nawo zimenezo. Zonsezo chifunira kuti maziko a chikhulupiriro chathu ndi chosokonekera. Ndiye kuti tikhale ndi maphunziro olongosoka, tingatenge kuti maphunziro olongosoka akida. Adayankhula Sheikh Abdullah ibn Salih al-Ubailani kuti fahamu din aqida, kumvetsetsa kwa chipembedzo kwagona pa aqida. Maphunziro tikuphunzira ndiye kumene kumvetsetsa kwa chipembedzo ala manhaj sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutengera mukamvetsetsedwe kama sahaba amtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Chifukwa mukaona maswahaba onse akida yawo inali chani? Imodzi, ndali ofanana. Kusiyana kumene kukubwera masiku ano ndifa inena kuti maphunziro athu tikuwatenga mosiyana. Ndiye ena mbewu zawo zili pyu, ena zangonyenchera sizinakule sizinambeso kubereka kumene chifukwa akuzithirira ni madzi asopo, ena madzi a klorini, ena kumangothirira mu Ramadhani mokamoka. Basi ndifake muone kuti maakida athu onse ndosokonekera, sitikutsata njira yoyenerera yakamvetsetsedwe kachani kachipembedzo. So fahamu din aqida, kumvetsetsa kwa chipembedzo ndi aqida. Komanso ala manhaji sahaba, potengera kamvetsetsedwe kandani kama sahaba antumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tikamati hijabu, muona kuti akazi ambiri achisilamu hijabu amangoti ni mpango eti. Ndama vala mpango uja ukavala talauza lotina. Ndangati mwakazi amene akupanga zimenezo ambiri. Kapena avala mpango ukavala zogwira thupi. Zogwira thupi, mabera dindika kumbuyo kwa dindika. Akuti hijabu imene. Nikumalo waso munzikiti numakaswali hali choncho. Akuti wo avala hijabu koma akupita nawo kuma fellowship. Kupembera ni kupembera basi. Mesa Mulungu ni mmodzi. Hata kupita kuma fellowship makapanga malilime kumene. Hata kumulirira Allah. Amuna awadwala
basi atiyendeni kumangochi palena ake kumangochi kani kumanjinga uko amayi nako zuwa zitsamba kuchuka kwambiri masiku ano asilamu nda kumapita kumene kwati kumakaswali kale marakati awiri asana kuthandize basi amuna angatiyeni kumeneko zikuchitika mundawino azimayi amma hijabu ena mahijabu awa bwino akupanga za shiriki ena ndi mahijabu awo salongosoka omwewa ndi sakulongosoka mukavalidwe komanso munchito tili ndi ntchito yayikulu ilipo chifukwa zidala kuika kumayambiliro chiyambi cha maphunziro athu zidala kuika pa chiyambi mashehe amene apita kungudya huko ku Tanzania amakatenga zimenezo la kuika zijandama zibweretsa kuti kwathu kuno ndiye zidala kuika pa chiyambi koma Allah watipatsa mwayi kuti tikonze zolapika zathuzo ndiye zili ndife kuti tizikonze kapena tikhalebe ndi zomwe zili zolapikazo zili ndife koma wabwino mwa ife ndi amene watsatira chiphunzitso cha Allah pamodzi ndi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam ndiye tipeneka kuti titani tiphunzire aqida chifukwa tikhala kuti tikukonza maziko a chikhulupiriro chathu chikhulupiriro chisakhale chofoka chomaopa anthu anzathu chomaopa umphawi kumaona ngati kuti Allah sangatidyetse maswahaba atu amagona zakudya zonse za tsiku limene uzitatha zamawa amangoti tikumusiyira Allah basi koma amadzuka mammawa ndikukamuyamika Allah popembera fajiri ndikuyamba kuthamanga Allah ndikuwapatsaso za tsiku limenelo adya tsiku limenelo zatha basi masiku nkumapita sama dandaula sama opa umphawi mpaka na munthu wina obwerera kumene ku Chisilamu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anampatsa nkhosa zambirimbiri munthu uja nkumanena kuti zonsezi mukundipatsa ine mtumiki unati naam tenga zonsezo munthu uja atatenga nkhosa zimene ndikubwerera nazo kwawo anakapanga dawa ina abale anga ino bwerera ndi ku Chisilamu ndithudi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam akupereka ngati kuti umphawi kulibe akupereka ngati kuti yesama opachani umphawi awa ndi anthu amene anamvetsetsa ngani yokhudza kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mulengi ndipo yeye ndiye amene amadyetsa koma asilamu angati lero lino amene akudalira mu zinthu zimene zili zosayenera kuzidalira amene mantha every time amakani mantha kuopa umphawi kumaopa umphawi kukhala munthu munkhawa kumalingalira kodi pamene papa zikhala bwanji kodi basi munthu mpaka na stress nkhani yake ya zinthu zimene yesa angazitani sangazikonze okonza ndi Allah ndiye kwa lero tamaliza gawo limeneli lokhudza aqida ndi maziko a chikhulupiriro cha msilamu aliyense nanga ndi msilamu akufuna kuti akhale mumtendere pano pa dziko lapansi asamakhale ndi nkhawa za dziko lapansi fama sahaba ankalitenga dziko lapansi ngati nyama yakufa yokha imene munthu waloledwa kuti adye kuchokera ku nyama yakufa yokhayo koma adye zimene zingangomukwanira kuti akhale ndi mphamvu imene amalitengera dziko maswahaba samapanga ngati imene lino akupanga asilamu kuyiwala za kwa akhira so Allah wakweza anthu amene ali ndi chikhulupiriro pa dziko lapansi pano ndi anthu olemekezeka komanso pa tsiku la chiweruzo adzakhalanso anthu otani olemekezeka koma aliyense amene wanyoza chikhulupiriro cha Allah subhanahu wa ta'ala azanyozeka pa dziko lapansi pano komanso pa tsiku la chiweruzo adzakhalanso mugulu la chani la anthu onyozeka ndiye inshallah wiki yamawa tidzakhala tikukambirana zoti aqida imatipatsa mayankho olondola okhudza umoyo umene tikukhala uno palibe maphunziro amene munthu angaphunzire amene angampatse mayankho olondola kupatulako maphunziro a at-tauhid